Huko Nyamira sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufungua industrial and aggregation park, kwa sababu tumeshikana mikono na nyinyi ambao ni viongozi kutoka hapa Kisii, na nitahesabu na nihesabu, na kupitia kwenu nataka kuwahakikishia sisi watu wa Nyamira tutaungana mkono kama viongozi ili watu wetu wapate manufaa. Abana baminto, ebango nenyinge mono togosangereria korwa Kenya iga, na intwe twabeka chibese chiamo chiaegwa ase eserekari ya Nairobi, yabagera county government 10 kichiabu chia 11 chiri goika 15%. So amari Nairobi are more than 85% of Kenya's resources are in the national government. Mware koba abang'aini buna egetinkinye keria togotera, igo tokobwaterana egere tosokie chibesa chiria chire national government. Nari national government inchigosoka totachieteretie ebudget. Na omonto ogochietia ebudget ne chief whip eye egotorangeria inchuo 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 tochietie. I want to plead na abagusii baminto tiga totware oboamate obo obomo Bobwate engencho gokoretera abanto abaminto moikaranse aa chibese, amagenderero, achio naro aratokonye buna.